Nā reira tēnei me te wānanga he, he kaupapa nui. Me ruku i te ruruku nui, i te ruruku roa, me wehi kore tēnā ruruku. Ana, me, wha, me rāhuingia. Me rāhuingia koe me ō whakaaro, me ō kaupapa kia ruku. Whakapoko i te ao, ngā reo hoihoi a te ao e whakawai ana i a koe. Kai roto i a tātou waiata e pērā ana, ngā waiata a Tuini mō te kotahitanga, ka kōrero ai ia mō ngā whakawai o te ao. Kia tūpato ki ngā tini whakawai, a te hiriwa e kapakapa ke nei. E, nā reira, kei, kei roto rā wā tātou tohutohu hoki, e, e mea ana, whakatapu i a koe. Rāhuingia koe me ō whakaaro, kia kimi huarahi koe. E, kia pūmau ai anō ai tō noho tahi me ō whakaaro me tō kaupapa. Rite tonu ki a tātou ka haere ki te kapu tī me mea, me mea, me mea. He aha tērā? He whakapūmau i te aroha tētahi ki tētahi. Me pērā anō hoki koe me ō kaupapa. Me whakapūmau i te aroha. Me mihi koe me ō, me ō kaupapa. Me kapu tī koe me ō kaupapa. Me horoi tahi me ō kaupapa. Kia tino whai aroha koe ki ō kaupapa. Arā, ko wānanga tērā.